खंयचे डॉक्टर तो? हांव जीएमसी. आतां तूं खंय आहा? ना, पूण तो कित्याक कितें आशिल्लें? ना, पूण इंजेक्शन वॉर्ड, इंजेक्शन कॅज्युअलिटीन दिना? कसलें इंजेक्शन? हाडाचे ते, हाडाचे. आयज ओपीडी बंद ना न्ही? डॉक्टर येऊ शकतो. वॉर्डानूच ते करपाक जाय पडलें. ना, मागीर कितें सांगलें तुका? हय, पूण तें तें कळ्ळें म्हाका, पूण तें फुडें जा, पूण विशय कितें घडलो, तेणी तुका गायड केलें? अरे, who's the CMO here? CMO कोण? अरे, सीएमओ कोण? Who's the CMO? Where is the CMO? All of you, where is the CMO? Where is he? Call him. Pass. हांगा तूं सीएमओ, तूं सीएमओ, तुका उलोवपाक सारकें रीत येना. आतां प्रेसाचो एक मनीस आयिल्लो इंजेक्शन मागपाक. You cannot guide him properly. You learn to control your tongue. You are a doctor. Don't force me to act. Put your hands out first when you're standing in front of me. I generally don't lose my cool, but you have to behave yourself. However much you're loaded, you will talk properly to the patient and guide the patient. Urban health सेंटरान चल, हांगा चल म्हूण तूं कित्याक रावला हांगा मागीर? कित्या खातीर जॉब घेता गव्हर्मेंटान? उलोवपाक रीत आसूंक जाय तुका. तूं डॉक्टर तूं. मास्क काड पयलीं, म्हाका तोंड पळोवंक जाय तुजें सांबाळून. एका सस्पेन्शन ऑर्डर काड and kick him out from here. These doctors don't understand unless you understand you're here to serve humanity. You're not here with your bloody ego. I said, I am telling you what I am saying. You're not authorized to speak when I am speaking. You please go. दुसरो CMO घाला. I'll issue the note for suspension. You get out from here. That's it. Out from here. And don't report back, because as long as in me, not in you. You're a doctor to serve the poor people here. I am suspending you. When the inquiry is initiated, you give your explanation. Nobody came to me. एका suspension, एका, I want him relieved right now from here. Ask him to get out from here. भाशा हांव वापरता एकदम नरम and ज्या म्हण, I am telling you, you listen. Go home. Go home. You can go home. They let the residents and senior residents. You go home. But nobody I am telling you to go home. Nobody came अरे, to I am me. Telling you to go home. एका घरा वचून दी, नाल्यार सिक्युरिटी धरून भायर मारतलो तुका. एका भायर काड हांगाच्यान. As a MS, you please see that he doesn't is not here on duty today. Send him home just now. You just understand one thing, you are dealing with me. Nobody I am telling you, first learn to shut up when I am talking to you. You can be anything. You want to file a case, go and file a case. But I am telling you, you are suspended from right now. And you go when the investigation starts, you give your explanation. That time I will consider whether I want to take you back or not. Otherwise, next 2 years you will be suspended and you will remain as long as my tenure is there. Poor people are to be served. But nobody I am came to asking you, sir. Telling you only this thing, that poor people are to be served. Can you pay? I don't want to listen to you. When I make up my mind, I don't want to listen. I don't want to listen. I am suspending you from this moment. Go home before my blood pressure boils and I take some other action on you. You will not be in But service I am from. Here since You morning, go sir. From whatever. I also Came work to from me. Morning to night. No, I want nobody I came want to you me, out sir. From here. But nobody came to me, एका sir. वचून दी. एका issue instruction that I have said that he is being placed under suspension. He's there. Don't open your mouth when I am talking. Send him right now and issue him a direction that he should not report. I am suspending him right now. कितें सांगू आतां? आतां तुमी म्हाकाच सांगता. तेका सस्पेन्शनचे हांव फाल्यां नोट धाडटा. सस्पेंड. लोकां कडेन उलोवपाक. रीत ना. सर, आयज विजीट केली जीएमसी. हय, विजीट केली. यो डॉक्टर, विजीट केली. एक पेशंट्स बी आशिल्ले थोडे, पळोवपाक आयिल्लो मुद्दम. आनी मेन म्हणजे कितें, टायम टू टायम आमचे डॉक्टर्स बी सगळे बरे काम करतात. तांकां कितें खंय कितें कमी लागता, जास्त वयर सकयल जाता तें पळोवपाक. आनी आयज लोकांचे कंप्लेन, एक सीएमओ, एक डॉक्टर रुद्रेशाचे, ताका सस्पेन्शनाची ऑर्डर हांवें दिल्या. असले डॉक्टर जे गरिबाची सेवा करूं शकना, तांकां कांयच काम ना हांगा गव्हर्मेंट सर्विसान काम करपाक. आमी मंत्री म्हणून आमी काम करता, पूण हे असले परिस्थिती घडटा तेन्ना एक्शन घेवचें पडटा. आनी गोवा मेडिकल कॉलेजचे डॉक्टर एकदम बरें काम करता, पण केन्ना केन्ना असले बी विचित्र प्राणी निर्माण जाता की करतलो कितें.